Чӑваш патшалӑх филармонийӗнчи ӗҫлӗ тӗлпулӑва Чӑваш Ен правительствин пайташӗсем, Патшалӑх Думин, Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем, предприятисемпе организацисен ертӳҫисем, общество деятелӗсем, массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ӗҫченӗсем тата ыттисем пухӑнчӗҫ. Иртнӗ ҫулти Ҫырура Чӑваш патшалӑх филармони ҫуртне туса пӗтеретпӗр тесе тӗллев лартнӑ. Каланӑ – тунӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Патшалӑх Канашне кӑҫал филармони залӗнчен Ҫырупа тухрӗ. 27 страницӑран тӑракан Ҫырура кашни тытӑма шута илнӗ. Кашни министерство умӗнче тӗллевсем лартнӑ. 2024-мӗш ҫула ҫитиччен республикӑри ӗҫпе тивӗҫтерекен службӑсем пирӗн ҫӗнелсе ӗҫлеме тытӑнӗҫ. Ҫак енчен каласан, Канаш, Улатӑр хулисенче ҫакӑн пек кадр центрӗсем, ҫӗнелнӗ кадр центрӗсем пирӗн уҫӑлчӗҫ. Кӑҫалхи ҫул Ҫӗмӗрле хулинче ҫакӑн пек кадровый центр уҫӑлӗ. Питӗ хумхантарать ҫак техникӑпа мӗнле ӗҫлесе пырасси, малалла техникӑна мӗнле ҫӗнетсе пырасси. Посланинче каланӑ ыйту, ҫак ял хуҫалӑхӗнче именно уйрӑм хуҫалӑхсем, ытти хуҫалӑхсемпе, ял хуҫалӑх предприятисемпе пӗр пекех малалла ҫак патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курма пултарассине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ҫавӑ пире ӗнтӗ питӗ савӑнтарать. Вӗренӳ министерствин те татса памалли ыйту чылай. Сӑмахран, ҫамрӑксен ҫуртне уҫасси. Ятне хальлӗхе ҫирӗплетсех пӗтермен. Ҫамрӑксен ҫуртне уҫни яшсемпе хӗрсене аталанма, республика пурнӑҫне явӑҫтарма ҫӗнӗ майсем туса парӗ. Иртнӗ ҫулта республика ертӳҫин стипендине илмелли ҫула ӳстернӗ. Халӗ ӑна 35 ҫула ҫитмен ҫамрӑксем илееҫҫӗ. Стипенди виҫи те хӑпармалла – 2500 тенкӗ таран. Вӑл 2009-мӗш ҫултанпа пӗр виҫере пулнӑ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗ те тимлӗхрех. Чӑваш Енре туса илнӗ продукцие республика тулашӗнче те кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫакӑ пӗчӗк усламҫӑсене кооператива пӗрлешмеллине тепӗр хут ҫирӗплетет, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Чӑнах та пирӗн Чӑваш Республикинче ял хуҫалӑхӗнчи предприятисем, фермерсем юлашки ҫулсенче ӗҫлеме хӑнӑхса ҫитрӗҫ. Ҫав пек лайӑх продукцисем туса илеҫҫӗ. Но ҫав вӑхӑтрах Олег Алексеевич паянхи хӑйӗн Канаш ҫырӑвӗнче Чӑваш патшалӑх депутатсен умӗнче каларӗ, ҫак туса илнӗ продукцисене пирӗн хамӑр патах туса, тирпейлесе тулаша илсе тухса сутмалла. Вӑл тӗрӗс, эпӗ унпа килӗшетӗп, мӗншӗн тесессӗн аяккине пӗр хак пакать вӑл, а хамӑр патра туса тирпейлесессӗн вӑл тепӗр хак. Ҫавӑн пекех каламалла, ҫак вӑл тепӗр ялта пурӑнакансене ӗҫ вырӑнӗсем пулаҫҫӗ. И вӑл хӑйӗн ҫырӑвӗнче кӑтартса хӑварчӗ, ҫакӑн пек предприяти тӑвакансене патшалӑх енӗпе пулӑшу паратпӑр тесе. Халӑх пуҫарӑвӗ программа та республикӑра туллин пурнӑҫланса пырать. Иртнӗ ҫулта хуласенче 40, ялсенче 900 ытла проект ӗҫе кӗртнӗ. Кӑҫал 862 проект конкурс витӗр тухнӑ. Ял сӑнне тӗпрен улӑштарма, инфраструктура тытӑмне аталантарма май парать асӑннӑ программа. 15 000 ҫын ытла пурӑнакан районсенче проектсен калӑпӑшне 14 миллион таран ӳстернӗ. Чӑваш патшалӑх Канашӗ эпир ӗнтӗ халь пӑхса тухатпӑр, мӗнле саккунсем йышӑнмалла ҫак ҫырӑва пурнӑҫлама. Госсовета паракан ҫырура калать хӑш мӗнле направленипе, мӗнле политика пулать Чӑваш Республикин, мӗнле енсем аталанса пыраҫҫӗ 22-мӗш ҫулта и малалла та. Олег Николаев Патшалӑх Канашне яракан ҫырупа пӗр сехет те 19 минут паллаштарчӗ. Итлекенсем 22 хут алӑ ҫупрӗҫ. Республика ертӳҫи гимнсене чӑвашла та, вырӑсла та юрларӗ. Ҫынсем республикӑн тӗп пуянлӑхӗ терӗ Олег Николаев. Ҫыру текстӗнче ку сӑмахсем пулманнине палӑртмалла. Вӗсем хыҫҫӑн залра ларакансем вӑрӑммӑн алӑ ҫупрӗҫ. Хисеплӗ ӗҫтешсем тесе Олег Алексеевич 7 хут каларӗ. 12 ҫын куҫлӑхпа, 9-шӗ хӗрлӗ галстукпа пулнӑ. 48 минут иртсен Олег Николаева иккӗмӗш хут стаканпа шыв илсе килсе пачӗҫ. Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн министрӗ Дмитрий Краснов пӗлтерӗшлӗ шухӑшсене шурӑ калемпе ҫырса пычӗ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов.